Hola chicos, ¿cómo están? Hoy vamos a hacer slime bass, pero solo vamos a hacer un poquitito porque queremos usarlo para otras ocasiones. Sí. Queremos usarlo para otras ocasiones. Así que vamos a hacerlo. Ok, esto nos regalaron nuestros slimes para nuestro cumpleaños. Ok, obviamente aquí está el slime. No es mucho, pero solo vamos a... Miren que esto cabe aquí. Solo vamos a echar un pedacito. Y aquí están las instrucciones. ¿Cómo sirve esto? Ok, se agrega... Aquí hay como una foto que están agregando... Esto es el slime. Agregándolo en el agua. Después amásalo. Y después como que se va por aquí, enjuaga. Se va por esa cosita. Pero nosotras solo lo vamos a tocar. Ya lo abrimos un poquito y yo le voy a decir a mi hermana cuánto porque si le ponemos otra agua va a crecer. Está muy mal, está muy mal. Escribimos como que huele a fresitas. No sé, pero huele rico, miren. Ah, bueno, no sé, no lo veré. Yo te digo hasta cuándo. Sabes, me tapa tu mano. Creo que hasta ahí. Ok, ya lo hicimos. Y le echamos esa cantidad. Aquí está la cosa para revolver, pero muy raro. Muy lápiz. Sí. Es muy raro. Ay, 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 ay. Es cuando se empieza a hacer slime. No, la verdad quiero tocarle el tiro con las manos. Quiero sentirla. No, espérate. Ay, está listo. Se siente como que si estuviera tocando moco de alienígena. No sé No, ¿qué tiene? No, pero échale más agua. Yo no creo que le falte tanto. Isabel, es para que se le salgan los grumos. No te dije toda. Ahora tendremos que hacer más. Nunca quisimos, se le llamarían a verde. Ay, bueno, está muy rico. Sí, se siente como moco. Ugh. Yo pensaba que iba a ser como un poco mejor la consistencia, como que iba a ser un poco espeso. Salió como un moquito raro de alienígena, pronto convertido en algo raro. Pero no sé lo que está súper rico. Ay, no, si lo seguimos amasando se vuelve más espeso. No, pero... Chicos, en serio, que le estábamos tocando por un muy buen rato. Y en serio que se está haciendo, miren. Ay, en serio. Chicos, miren. Así quedó. Ok, vamos a poner lo que más se pueda. Y el resto lo vamos a mezclar con un pedacito de uno. Este siempre va a estar pegajoso. No sé por qué. Pero... Perdón, amigo. Ya viste. Ay, ahí. Ok, mi hermana quiere mezclar un pedacito en uno, así que voy a hasta ahí nomás. Y ahí está. Guarden, va a ser el Play-Doh. Que antes guardaba uno. Este slime antes era arcoiris, sí, tenía de todos los colores, pero No. sí tenía todos los colores del arcoiris o algo así. Pero lo mezclamos, sí, me lo regalaron, la mayoría de los slimes, me lo regalaron para nuestro cumpleaños, entonces este venía como arcoiris y lo mezclamos y quedó así. Isabel ahora pone el slime ahí, Espérate. que se le despegue también un poco. Ok, está bien. Bueno, chicos, ahora vamos a mezclarlo. Si tú lo tocas porque te va a poner muy pegajoso. Isabel no lo toque porque se va a poner, sus manos se le van a poner muy pegajosas. Si no se le va a despegar porque es el slime ya de lo que está pegajoso. Ay, suena raro. Creo que le hizo Oye, mal. un pequeño lápiz. Es que si encontré un lápiz mira grande, pero no lo quise usar. Es que como que el rosita no lo...
chicos. Y así fue como que duele. Bueno, adiós, nos vemos en el próximo video. Bye bye.